Simba, król lew. Odcinek 41. Samozwaniec. Wszystko w porządku? Tak. Patrzcie, to Kilimandżaro. Udało nam się. Kraina moich przodków. To niesamowite. Po tylu latach w końcu tu dotarłem. Wspaniale. Chodźmy. Może zaśpiewamy piosenkę? Czekajcie. Co się dzieje? Zdaje mi się, że na klifie widziałem tygrysa. Poczekajcie tu, pójdę to sprawdzić. Pewnie znów planuje kolejny atak. Jeśli tak, to pożałuję tego. Simba, bądź ostrożny. Nie martw się, jestem dobrze przygotowany. Zaczekaj, idę z tobą. Nie sam. Lepiej będzie, jak pójdę sam. Simba, proszę cię, nie będę ci przeszkadzał. Sam, jeśli chcesz mi pomóc, zostań tu i zaopiekuj się Farną.
Dobrze, możesz na mnie liczyć. Simba nie może zostać królem. Panie, na razie wszystkie nasze plany zawiodły. Tylko dlatego, że nie wiemy, jaki jest jego słaby punkt. Może użyjemy termitów przeciwko Simbie? Nie wygłupiaj się. Równie dobrze moglibyśmy użyć pcheł. Świetny pomysł. One doprowadzą go do szału. Lepiej zejdź mi z oczu, zanim będzie za późno. Działasz mi na nerwy, hieno. Już sobie idę, panie. Musi być jakiś sposób, żeby pozbyć się Simby. Hiena ma beznadziejne pomysły. Termity. Mój rozum znów płata mi figle. Hej! Simba! Nie udawaj zaskoczonego, śledziłeś mnie. Hieno, pospiesz się. To jeszcze nie koniec. Panie, wyglądasz okropnie. To twoja wina. Zostawiłaś mnie. Przepraszam, panie. Czekaj, nie chcesz, żebym złapała tego, kto cię zaatakował? Wiem, kto mnie zaatakował. Zaraz za to zapłaci. Wpadłem na genialny pomysł. Simbę i jego przyjaciół zaatakuje stado pcheł i termitów. Nikt nie wyjdzie stąd żywy. Tylko ty, panie, mogłeś wpaść na tak genialny pomysł. Teraz my musimy przejąć inicjatywę. Nie możemy czekać, aż tygrys znów zaatakuje. Teraz tygrys będzie musiał się bronić. Świetny pomysł, Simba. Musimy opracować strategię. Masz rację, Balu. Kto ma jakiś pomysł? Trzeba przyznać, że tygrys jest sprytny. I podstępny. Musimy pokonać tygrysa. Musimy się upewnić, czy tygrys jest sam. Czuję, że coś mnie pożera. Ostatnio chyba przytyłem. O nie. Słuchajcie, musimy wskoczyć do wody, żeby się ich pozbyć. Skaczcie do wody. Jeszcze nigdy tak mnie nie spędziało. Chyba już sobie poszły. Miałem wrażenie, że chciały nas zjeść. Już lepiej? Tygrys maczał w tym palcem. Jelonku, może odeślemy te pchły tygrysowi? Dobry pomysł. Tygrys będzie miał za swoje. Hurra! Mam już dość z tych pcheł. Patrzcie, zniknęły wszystkie liście i trawa. Chyba mam halucynację. Wszystkie gałęzie prawie zniknęły.
To pewnie robota termitów. Zabierają nam nasze jedzenie. Musimy uciekać. Masz rację, Jelonku. Chodźmy stąd. Simba, może użyję medalu, żeby zdobyć jedzenie? Zupełnie zapomniałem o twoim medalu. Najpierw musimy się pozbyć tych termitów. To pestka, prawda, Jelonku? Jasne. Teraz! Spójrzcie! Wielki, znowu uratowałeś sytuację. Co? Ojej, ty nie jadasz trawy, prawda? Nie. Małe co nieco dla ciebie. Jesteś wspaniały. Dziękuję. Indyk. Źle zrobiłem, że ciebie posłuchałem, hieno. Simba nadal jest na wolności. To wszystko twoja wina. Przepraszam, pani, mam sobie pójść? Nie czas na drzemkę. Masz mnie ochraniać. Tak, pani. Jesteś pewien, że chcesz się zdrzemnąć, podczas gdy Simba nam ucieka? Tak. Najlepsze pomysły przychodzą mi, gdy śpię. Masz stać na straży, gdy będę spał. Tu jest niebezpiecznie. Wróg może czaić się wszędzie. Na szczęście jest jeszcze zaginiony wujek Simby, któremu wydaje się, że tu rządzi. Może on będzie chciał pomóc nam pozbyć się Simby. Kingo, pewnie już wiesz, że twój bratanek Simba chce zdobyć tron. Przecież wszyscy wiedzą, że ja tu rządzę. Simba, teraz twoja kolej. Skacz, Simba, nie patrz w dół. Dasz radę. Pomogę ci. Skacz. Uwaga. Puść mojego syna. To rozkaz. Czego on tutaj szuka? Chcę zostać królem. Po śmierci jego taty, to ja zostałem królem. Ale to Simba jest prawowitym następcą tronu. Jak on śmie? Już ja mu pokażę. Dobra robota, panie. Teraz na pewno pozbędziemy się Simby. Upewnij się, że nikt nie będzie chciał sobie rościć praw do Kilimandżaro. Nie pierwszy raz będę bronił mojego terytorium. Nie wątpię, ale tym razem będziesz miał do czynienia ze swoim bratankiem, Simbą. Simba będzie chciał zająć twoje miejsce. Nie. Simba nie zna litości. Moja korona. Tak, on ci ją zabierze. Zdrajca. Jeśli będziemy walczyć razem, pokonamy go. Sam nie wiem. Wolę walczyć sam.
Spójrzcie, termity wszystko zniszczyły. Na szczęście nie ruszyły mojego miodu. Balu, zaśpiewajmy piosenkę na cześć naszego magika. To będzie piosenka dla szczurów. Wcale nie jesteś zabawny. Poczekaj tylko, aż stanę się sławny. Kanarku, twoje ego i tak już jest zbyt wielkie. Zaraz zaczynamy. Mam dość tych twoich piosenek. Nie doceniasz mojego talentu. Przynajmniej nie latam cały czas za głupią piłką. Ty nawet nie potrafisz złapać piłki. Cisza. Kto to powiedział? Kingo. Nic się nie zmieniłeś, wujku. Wszedłeś na terytorium króla. Wiem, ale to ja tu jestem królem. Jakim prawem tak uważasz? Jestem najstarszym synem i następcą tronu. Simba, to prawda, Farna. Ale Kingo jest moim wujkiem. To było dawno temu. Tron jest mój. Rozkazuję ci opuścić moje królestwo. Kilimandżaro i jeziora dookoła góry należą do mnie. Wynoś się stąd. Jestem Simba, król dżungli. Nikt mi nie będzie rozkazywał. Jesteś tak samo arogancki jak twój ojciec. Jestem silny i odważny jak mój ojciec. Powinienem był cię wtedy upuścić. Skoro nalegasz, wyzywam cię na pojedynek. Dalej, Simba. Pokaż mu, kto jest prawdziwym królem. To twoje królestwo, Simba. Wszyscy o tym wiedzą. Odpowiesz mi, czy nie? Zmierzę się z tobą pod warunkiem, że będziesz walczył uczciwie. Przegrany będzie musiał opuścić ten teren. Zgoda. Staniesz do walki, czy będziesz tchórzem jak twój ojciec? Zostańcie, dam sobie radę. No, stay away! It's my fight! Simba! Już wielokrotnie próbowano mi odebrać tron. Twój tata był mądry, ale zabrakło mu siły. To nie potrwa długo, panie. Jeszcze nie koniec. Simba, nie poddawaj się. Panie, siedź cicho. Widzieliście? Simba już prawie wygrał. Thank you.
dalej, Simba. Pokaż mu, na co cię stać. Dość tego. Wygrałeś. Tak, ale zlituję się nad tobą. Chcę, żeby w moim królestwie panował pokój i sprawiedliwość. Zemsta jest oznaką słabości. Daruję ci życie, ale musisz opuścić to terytorium. Nie mogę w to uwierzyć. Panie, wygraliśmy? To wszystko twoja wina. Hurra! Niech żyje Simba, nasz król! Hurra! Simba, tak się bałam. Najdroższe, tobie przede wszystkim zawdzięczam to zwycięstwo. Dziękuję wam, przyjaciele. Jesteście mi potrzebni. Możesz na nas liczyć, Simba. Nie spocznę, dopóki nie pozbędziemy się Tygrysa. Musimy być czujni. Nie wiemy, co on planuje. Niech tylko się tu pokaże. W jedności siła. Simba i jego przyjaciele wiedzą, że najważniejsze wyzwanie wciąż przed nimi. Pewnego dnia Simba będzie musiał się zmierzyć z Tygrysem w ostatecznej walce. Kto wygra? O tym dowiecie się w kolejnych odcinkach.